Ankole Farmers and Traders Sacco bakwatiireho Nshwere Health Centre 3 n'ekitanda ky'abakazi ky'okuzaariraho omuri Kiruhura disiturikiti. Eki bakikozire nk'omuringo gw'okusiima abantu ba Rushere na Kiruhura yoona abarikubiika nabo kandi bakeeguza sente na Sacco egi ahabw'eitaagi rya Kiruhura. Nimumanya ngu cooperatives nizebemberwa 7 principles nobu twakuba tutazigarukiremu zoona kwonka eki eki mwakora erizooba it is in fulfillment of the seventh principle which is concern for the community. Twabareetera ekitanda eki ahabw'okumanya ngu nikikwata aha by'amagara. Buri muntu naija kwija naazaariraho kandi naitwe nk'oku twabaasa kukora ekyo, twine amatsiko mahango munonga ngu n'omu kuserebureetinga emyaka yaitu 25, ekyo nakyo nikibaasa nikiza kugumizamu nikitwesiimisa kandi naimwe nikibeesiimisa. Ndyahabwe Denis orikukurira eirwariro rya Nshwere Health Centre 3 naagira ngu eki Ankole Farmers and Traders Sacco ebakoriire n'eky'omutaano. Eky'okubanza, theme ya gavumenti, Ministry of Health, turi aha a healthy and productive population. Mbwenu aba Ankole Farmers Sacco bo nkabo side yaabo nibabenefitinga baafuna ba members abarikusevinga nabo, abarikubiika nabo bakeeguzayo esente bakishashura. Kwonka omuntu kuza kubona sente z'okubiika naateekwa kuba ari healthy. So ninteekateeka ngu bakirizoningireho logically baasharamu kutuheereza omuganda omu by'amagara. Ninsiima Farmers, Nkore Farmers okutuheereza ebintu, ebintu birungi nk'ebi. Twabasaba batasa abondi batuhereza na pampa z'abaana ayimwiha omukama Ruhanga ow'amahe goona ayongyere ayimwiha. Omukoro ogu gwikirweho abeebembezi ba Kiruhura disiturikiti batari bamwe na bamwe kandi basiimire Ankole Farmers and Traders Sacco ahabw'omuganda ogu bahaire eirwariro eri. Tube tutakareebire eyatukoreire nk'eki. N'ahabw'ekyo Ankole Sacco, Ankole Farmers and Traders Sacco Limited nitugisiima munonga ahabw'okututeekateekaho. Mwebare kuguma nimwija mukabiika na bank yaitu, mwebare kuguma nimwija mukatwara looni mukakurakurana emyanya yanyu kandi n'okugumizamu kubahiga kugumizamu nimwija tukabinga obworo ahabw'okuba ekyo nikyo kikuru. Ebiro 17 okwa 11 2025, Ankole Farmers and Traders Sacco nibaija kuba nibajaguza emyaka 25 omu buheereza bwa Biika Oguze kandi baine amataagi 17 omu byanga bya Tooro, Ankole, Kigezi hamwe na Buganda. Gashakwa Christopher ahimbisibwe. Mwebare munonga.